warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel YouTube Zulfikar 72, ya. Hari ini kita akan menyaksikan Rang Limanang baralek gadang, yaitu alek batagak pangulu atau melewakan gala, yang diikuti oleh 23 orang pangulu, ya, di Balai Putuih, Balai Nan Panjang, Nagari Limanang. Acara ini dihadiri oleh Bapak Gubernur Sumatera Barat, Bapak Bupati 50 Kota, beserta unsur Forkopimda, ya, dan juga pucuk adat dan lembaga kerapatan adat alam Minangkabau. Bagaimana kemeriahan acaranya? Silakan Anda tonton videonya sampai akhir. Namun jangan lupa Anda support channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe, dan tekan tanda loncengnya. Terima kasih dan selamat menyaksikan. Janjurak bungo janjuri, di lingkuang pulo bungo malati. Siriah galak pinang manari, baitu bana sanangnyo hati. Kilek baliuang alah ka kaki, kilek camin alah ka muko, alah tabayang sanangnyo hati, alah tagemai sajuaknyo raso. Dietong kilek jo piobang, bundo kanduang datang malenggang. Disosong silek sarato galombang, tando Rang Limanang baralek gadang. Tangkok dalam carano dipasambahkan, paniliak ereng nan jo gendeng, panjapuik rombongan tibo. Limpapeh rumah nan gadang, malangkah si Ganjua Lalai, pado pai suruik nan labiah, samuik tapijak indak mati, alu tataruang patah tigo. Ditatiang carano basiriah pinang, niaik manyongsong rombongan di balai, kandak balaku di nan buliah, nak samo sanang di dalam hati, nak samo sajuak dalam kiro-kiro. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Siriah sacabiak mintak dikunyah, manihnyo sampai ka sabatang tubuah. Pinang sadidik mintak digatok, kaleknyo tingga di karangkuangan. Sadah sacupu mintak dipalik, sirahnyo tingga di ujuang bibia. Gambia sabuah mintak dimakan, sinan ka tando putiah hati. Urang matua manjua lapiak, badagang inyo ka ampek angkek. Kok bandua iyo mintak ditampiak, kok janjang iyo mintak ditingkek. Sakian sambah dari kami, pulang ka rombongan kasadonyo. Kepada Gubernur Sumatera Barat dan Bupati Lima Puluh Kota beserta rombongan dipersilakan menuju Balai Nan Panjang, Koto Laweh Limbanang. Untuk Bapak Gubernur dan Bapak Bupati Kabupaten Lima Puluh Kota dipersilakan naik ke Balai Nan Panjang, Koto Laweh. Untuk rombongan tamu kehormatan lainnya dipersilakan menuju lokasi yang telah ditentukan oleh panitia kita. Itu kepada generasi muda Minang, khususnya di nagari Limbonang yang ada hadir kini, baik yang di kampung ataupun yang di rantau atau di ma sajo berada, maka perlu dicamkan bahwasanya memang jumlah Minang ini sedikit dari segi penduduknya, tapi kontribusi orang Minang untuk negara kesatuan Republik Indonesia ini jauh melebihi persentase penduduknya, insya Allah. Pemimpin tertinggi dalam kaum. Tarupo pepatah yang mengatakan, tinggi karano disentak rueh, gadang karano dilintang pungkam. Niniak mamak dia tinggi bukan karena meninggikan diri, tetapi karena integritas.